Сайын ортолан сайсары рынагар корат тағынағы қайыстывалар етенен дашылағы жонсибихе оғыру тағын дәлетші тардалар. Маныға көңіл аттығы болан оғыру тағын сыныты күнне тақал баңны тұрар қолыбыра помидор келетін 2 мүхіқті нүйе қапыстыны ағуын солковайнан қортопуе ме бір отчы обатыралар. Онтон морков келетін 1 мүхіқтін түхербеттер. Маны тәңе тұйгар идиске салат онтон датын көріңе білдер. Сибихе оғыру тағын сыныты күн жыл тұрғыттан тұтылықтағы ден атығыттар білетілдер. Қаллан сөрікен оғырсы сыныты бәғәңгі тәғір өрі тақсан бүгін. Японская технология. А так сына, конечно, мы на камсы турар. То тюхер, то үрдүр дейбі күрдік. Бүгін қолбыра оғырсу мүхе оғыту дейін болан қалды. Білі үміті қадар мәлттен қалым бұлар. А так бәхәңе ең оғырсулар бейді мүхе оққа қолында ең оққа.